Alam Nasrah pada rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua. Hujjatul Islam Imamul Ghazali menyampaikan salah satu hadis Nabi, siapa yang sholat sunat subuh, nabacai Alam Nasrah rakaat pertama sesudah Fatihah, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua sesudah Fatihah, maka tidak ada musuhnya yang bisa mencelakai. Ya, ko engka tau melo solangiki, insya Allah tidak akan sampai. Inilah amalan untuk selamat dari gangguan musuh. Narekko tau linomo. Kemudian dalam kitab Khazinatul Asrar, siapa yang membaca Qul ya ayyuhal kafirun satu kali pada rakaat pertama, Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua, padai appalanna iyatu tauwe narekko massidekkai ulawa pada rajanna lino. Iyanatu.